Jeta chini demand tongmani je traffic police ni sakao FIR register wngna wngthung hwnwi borok FIR register khlai tongmani. Tini borok register khlaikha, a jini jeta FIR khlaimano borok tini register khlainai, chwngno rwphaikha copy. Tai aboni loge loge chwng oro chwng nukha chini minister Sushanta Chowdhury, bono Chief Minister entrust khlaikha chwng bai kok sanani bagwi. Hwnkhe a matter chwng kok salainai chini demands, jeta demands tongmani, abono chwng place khlaikha. Hwnkhe borok chini demands no gosi baikha. Borok gosikha chini demands no, hwnkhe chwng bono ultimatum time rwkha 4 din. 4 din bisingo o demand no fulfill wngya khe chwng chini movement further tlang thangnai. Aboni bagwi chwng nasing tongo, tabuk demand no fulfill da wng, chini demand tongo, puila tongmani FIR no register khlainani bagwi. Jeta traffic police ni sakao FIR register wngthung hwnwi chwng demand tongmani. Amo borok tini register khlaikha, FIR wngkha bongni sakao. Tai kaisa hwnkhe jeta victim student ni saka je register khlaijak tongmani case, FIR khlaijak tongmani, abo withdraw khainani nangnai wng saka chwng bono, abo borok gosio. Tai compensation rwnani victim no, student khoroknwi no amo borok gosikha. A chini demands rok gosimani yagulo o chwng omono conclusion phaikha khwna, chwng chini bond je tongmani 12 ghonta bond, abono chwng call off khlaina hakha, a bono chwng mwthak sinai khwna, amo bai bond wngliya. Hambai.